Oke, kita lanjut lagi, pemirsa. Na male maki' ian te. Male ki' mangalli tedong, na pasa tedong. Na pasa kerbau. Mulai muter kadang-kadang, Bang. Oh, maring kayaknya. Kota men. Mangosa mo te anu, guys, ya. Noso kia manina den. Jangan dekat-dekat, Om, nanti nasenggol komi. Ya, kakangku la pokadai sitonganna te apa masalah. Jadi iatu la, jadi kita mapasa iatu la dolo ya balian. Namane sore, namane pudu, namane tori, namane sapo. Bira gina siapa kata? Hah? Oh, iya, itu betul. Jadi, karena kau mina la kene mukila. Pada itu te tompi mi, itu popongan. Naun di topi ni madudun ke nolo tu tero. No, pa itu popongan. Sisina lako tomatokku te tondok sama. Takoko to, mau reka kilampai tu anak ajo mai sama ayah. Passaroanan nyampai te metombi, tanda to bersangkutan. Ko ku sambungan bang ani tele. Yo, saba, jongona aku lu. Yo, dadi sanga mi kumua la kusorong lako tomatuangku lan tondok te tombi, napada bai, tallu tondok te tomatuangku, dadi la sikutana bangmo to, napada mbai te tombi. Yo, la sisi lalanna de to. Saba ko sitonganna kakangku ri la pokadai te pako male masara, dadi aku bangmo sambungan ni. Yo, pama tira-tira mi, mbabi tu bombongan. Oh, dedek tu bombongan, mbara, bulle to. Oh, dedek itu. Eh? Yo, kamu manu nambai. Yo, dedek mi to, namu ya tak meni berapa, saba lagi dia kita mapasa. Sisi te kita to mangura ko. Tapara tu itu la dibanna. Sisi te bombongan dado komi to. Parolo metu disambuyan namanya, oh. Data mareppa. Bela kaya. Bela. Na iatu kita. Data lippa mata pada kie den nala katanan. Tombi pende roke pa. Seperti ini, Bos. Oke, oke. Oh, tabe. Rampa mi rame to disambuyan namanya do. Apa? Udah lo putar-putar kan masa-masanna. Nama Domi. Leo Gonzales. Oh, iya betul ya. Na iato tedong pira sisi te kuda laut bisa dipapengkarong-rong modolo to alai mi tedong. Apa artama? Taisa na la tappu tama tedong, apa ri? Sorry, misa na tandi rapasammo. Popengkarong mi tu tedong pira? Yo, dakarani na lako. Sisi komi to nala sumangala. Yo, ya, tandi rapasan tu puru do. La tama duka rante to. Tama pasa tako. Yo, misa bajan. Temi to umpatama sabangi. Da murambi ke tu ke kirani tedong marokko. Padolo mi to belen topan. Ya to sorio. La dolo mo te tombi sola doke. Na bombongan, padolo mi tu bombongan rokko. Bombongan dolo. Inde mate tombi, mai komi. Sappong leri, na mangura. Pada tei simisa. Misa mate tombi inde. Baik, telu ya. Dolo kami rokko, padolo tu bombongan. Ale jomo, tappere. Jomo. Mangka mutongan. Iya, pete pai ni, pete. Kradin. Iya, tak apa dah, kan dah tu apa dah. Mane palomik tapi ini. Masih sambung gila, weh. Dah lari. Yo. Lah, kubantu ko mira kapia. Are. Kita dolo mati mo. Matoro bang tu tedong piring de tolo na tambai pelako mane rambai. Yo, rambai beroko. Dami pasirukui. Tedong jami, Bos. Dio komi na senggol komi dah komi. Harus komi. Ah, mangkana. Ya te keluarga, sa undian komi te padudunge. Dami noko. Sia ampona anakna. Tedong guys, tedong guys. Berbahaya. Bang, berkati. Patorro metu ke kerde to merambai. Oh, todi. Yo. Kembali kan. Kembali. Tasu, tasu komi da dolo, tasu komi da dolo. Tasu, tasu komi langan dalam taku de. Mau kembali. Kalidik. Maju itu. Undi mo kami. Dami silesa si pela-pela abang ni. Nah, terus, guys. Hati-hati kami di jalan, le. Oke deh. Nanti saya penutup. Nah, udah jam ini, pemirsa. Ya, lewat miki, Pak, lewat miki. Tidak apa-apa ki, bosku. Ganteng, ganteng. Ya, tete dong. Ayo, ke sini. Dari Jepang ini, guys. Itu konten kreator. Kenapa lah aku mi, Tanta? Halo, guys. Halo, guys. Halo. Hai. Guys, senyum, guys. Ambil lah, di mana TK? Iya, dekat ji. Oh, dekat ji. Ih, si Malafuna sang tempona nene, pemirsa. Hai. Hai, guys. Hai. Cucu nenek cantik-cantik. Si Malafu te ampona nene. Ya, kita ganteng, pemirsa, tahan cantik, kita ganteng, kita tahan cantik. Wah, mami sikin te. Punggawa. Ma'uhu kami, Pak. Hai, guys. Ya. Begitu. Halo, Tirik. Halo. Hah? Nah, kenapa? Geser ke temban tuh. Lokasinya di mana? Ada di lokasinya di Lempo, bosku. Tuh. Kita sudah sampai, pemirsa. Wah. Hati-hati dengan kedong ussu'. Iyo, la puta aku melanda ko. Iyo. Kapang. Mana lagi puta-puta te, guys. Puta pengkasera. Nah, dirangani pengenan. Oh, ya, petallun. Oh, tadi pisan. Oh, tadi pisan. Oh, pisan mo. Pengkopa. Ya, tiba dan na. Yesua. Halo, guys. Dasar namanya belum yang puta-puta. Rahasia. Tidak, aman. Oh, kan nama? Oh, kan nama, yo. Nano ko kumilan. Yo, lolo mete kasi na di. Kita lihat sekitaran dulu, pemirsa. Cek, cek. Tabe' olo kapayunganta sola nasang. Angganta to limbong lan te ada'na pasa'na tedong ma'bulu aluk, to tasik lan te sangka'na tammuanna karambau massongko bisara. La kukua pai melo ta siparapa sangatu tempo, ta sita'tan sangka mairi'. Angku bendan te diposulle na gandang, kutunannang te diposolon na bombongan. La metamba to turun, la meongli' to tibantuk lan te ada'na pasa'na tedong ma'bulu aluk, lan te sangka'na tammuanna karambau massongko bisara. Apa la kukua kiring-kiring la kupadolo, la le' kumatai lalan, tabe' tingayo boko'ku, simantanan kairingku. Tabe' kupadolo lambat, siman kupabunga' mati'. La mekatabe'na' langngan te tangngana langi', la mesimanna' langngan te una'na Batara. Te dao Puang titanan tallu, te dao to samba tirindu patoko. Tabe' te tangngana tondok, siman te kale pangleon. Pantaranakna kusiman, pangalana kukatondok. Tabe' rokko te maririnna litak, te diong mangapi'na tana, te diong to patulang annan, te diong to parande karua. Makalima'na la kukua tabe' olo kapayunganna angga tompo bai-bainna tompo layuk, tompo sarung-sarung esongan pa'kalanduan sangka'. Turiangna tongkonan dikasiri' datu, lolosukan daurena esongan dikatangka polembang banuanna dipiara suka tongkonanna dimantalulangan banuanna pa'tagarian tembon tongkonanna pa'pararukan to dipotau bunga'. Siman pamaria makaraengna angga karaengna te tondok, ampu lembangna te daenan. To dipoparandena tondok, to dipotangdan matoto'na te ba'ba malepong. Tabe' olo kapayunganna angga barana' ma'kuli' pindan, te mai rara' ma'dodo bambalu, bulayan tasakna te lepongan tondok, digente' kayu kalandona tondok, lamba' layukna pangleon. Siman bambaria makaraengna tu sikambi' aluk mellao langi', to sitaranak sangka' losson di Batara. To tang mekata'ka, to tang mekabo'yo, umpatale ambun sukaran aluk, unnambo' pinamasak kareba kaparannuan lan mai luntara makaraengna datunna suruga. Tabe' olo kapayunganna to sitoe tokonna tondok, to sitaranak pebosena te pangleon. To mangka dipadudungi bunga' ia to dipobarana' kalando, to dipolamba' paonganan, to urrerung tallang kamban, unnonganni bulo mapapa. Ke denni te mai angin lao mai bara' dipaturan-turan dikua den naupa' anta tontong marante banua salipapan sola nasang. Makalima'na la kukua tabe' angga pa'palumbangan sangka', te mai to dianna bara' pa'kutanan ada' tungka sanganna. To langngan dipekutanai, to rekke dipeosikki, to ditumpu mataeranna, dikala' patangki' pellaoanna. Dinai mekutana londong, meosik tanda saungan. Ke bendanni te mai buangana gau', ke tunannangi te mai patokan pananna bisara lan te tangngana tondok, susi te ma'atto te mallo inde kulla' to marassan. Tabe' angga to dipamatua induk, to dipobanu karurungan, to dipoambe'na rara makamban, to dipoindo'na buku tang siaderan. Tabe' kita mintu' sola nasang. Siman kita angga mairi'. To limbong lan te pasa'na tedong ma'bulu aluk, to tasik lan te sangka'na tammuanna karambau massongko bisara. La kukua tae' komi la kupasalianna rinding. Tang den komi la kupaleko'na manangnga banua. Mintu' komi kupekatabe'i. Silelekomi kupessimanni, kukasiri' datukomi sola nasang, kukatangka ampo lembangkomi sangka mairi'. La bennangpa' te la ma'timpulang mawa', la tunannangpa' ma'tetuk doti langi' lan te pasa'na tedong ma'bulo aluk. Langngan la metamba to turun, entek la meongli' to tibantuk. Sitetena te diona patiran sangka' pangalukan sitimayongna. Dikkan te dao ambe' makalima'na te dao ma'dadi, tu dipaturu-turu to mamma' padao tangngana sondong, diparo're to matindo padao tananan samba', dipamamma' mennulu sau', dipamatindo menta'dulu bete. Tanah boleh, sekarang bingung. Apa la kukua manguilala pole' la kulambi' pangissanan la kuratui, manguilala to nene'ku paissanna to doloku. Nakuanna to nene'ku bisaranna to doloku, ke langngan ko dipotau lamba', ke entek ko dipalo' lebarana', pokanana anta sirondong sa'bu'na anta sisola. Manguilala padang di Lakan, mangissanan padang di Tiang. Manguilala padang di Rangri, mangissanan tondok di Rantea. Manguilala padang di Kesu', mangissanan tondok di Bangkudu Tua, to diong tondok dipopanta'nakan lolo. Manguilala padang di Tikala, mangissanan to diong tondok dipussong kalua'na sukaran aluk-aluk pangkalo' tallu daenan to diangka'na. Manguilala padang di Sesean, mangissanan tondok di Lindo Tau. Manguilala te padang di Lempo, mangissanan tinde tondok tua. Nene' manganna sangka' to dolo manglentenan panikuan. Ma'iringanna te dao Puang dao tangngana langi', to kaubanan dao dasa', to palullungan Puang tallu sangko bannang ambe' anakna Penaa Masallo'. Tia langkan poko mai, layang kaluppini poko. Sampe pitingayo boko'ku, tulang pikanan kairingku. Ada'i pa'to belo puduk, so'boan pa'gamarangku, sombana' sangkapuran pangngan angku langngan la ma'kamara pindan, angku entek messa' dabombongan. Taue. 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 Angganta to tama tuka', to tama solo', to merrante minna', to ke'de' ulunna salu kalua', to dollok tiparitikna minanga lambe', pakapanna to ke'de' matallo matampu', angga to tibuak tengko lan mai te tangngana tondok. La kukua tasiparapa'pa massola nasang, tasita'tan pasangga mairi', parapasan poki' to dapia, pa'tanan poki' tang paissan. Rapa' tallang pokomi diong suleng karara'mi, timmin bulo mapapa pokomi diong isongan makaraengmi, poli' seleng pito lentekmi, kalili'pi doti langi'mi, allen pipa'datu-datummi. Anta langngan ia duka pole' la umpatanan rampa talinga duanta massola nasang, taendek ia duka pole' la umpalidan maya-maya pili' pa'peranginta sangga mairi'. Apa tang senga' raya duka la mitananni talinga duammi massola nasang, tang laenna raya duka la mipalidanni pili' pa'perangimmi angga mairi'. Apa inde ria dao makalima'na te dao ma'dadi. Tu dipaturu-turu to mamma' padao tangngana sondong, diparo're to matindo padao tananan sampa' dao tongkonan to kulaan. Digente' to nalambi'mo sumpu suka'na, to nadete' sumpu sandana, ia to naombangmo dokena Puang. Dipatiran ia sangka' lan te padang di Lempo Berurung. Situru' aluk masero pindan sipanglola baan sangka' mabase bulaan aluk kasaranian tungka sanganna umpotete ada' sipori pada. Koe la langnganna' sanglau eran, la endekna' sangtangkepe lalan. La sulena' la mangkalioto, la endekna' la ma'pongka parompong, la kupasule wai parandan dipudukku, la kupatibalik pura-pura padara lengko tolilangku. Belanna susimo ia kala disedan sarong dao tongkonan, temmo ia bisara ditoke' tambane baka dao isongan pa'kalandoan. Kumua ke denni ia sanda lotong ulu nasarak sa'pe Puang dao mai te balulangna lipu sanda kasalle. Anna lendu' langngan kalando nasangka', natiladung langngan layuk narandan palelean. Tang manda' dipobala kollong, tang bintin dipokulambu bamba penaa, ke tang langngan idi bille beluak te poa'pa'na leso karuanna nalong 12-na bidang 32 angka malimbing kalua'na rara makamban. Iamo pole' tanda tasikna pa'tudi. La kukua la kulambi'mi ia pole' dadinna. Sananna te dao ma'dadi. Apa la kukua tabe' to mennulu sau' dao tongkonan bulaan. Rinting to menta'dulu rekke dao isonganna to diponene'. Da' mutiramban kusa'bu', da' muli'pang kupokada, la kupokada rara'ko, la kusa'bu' bulayanko, kugente'kan daureko. La kulambi' paia katibussananna, la kudete' paia kadadianna. Kumua ia duka para' to allo angina to kulla' pirang para' to attu mangka dipelendu'. Kumua ia tonna la dikombong, tonna la dipapore tampa. Apara ia to danakandean indo'na dao mai tongkonan pa'buntuan sugi'. Napotimbo' barasanna solon-solonna ma'dadi dao mai tongkonan Bubun Batu ditumbuku lau'na padang di Buntu Batu. Apara ia to danakandean indo'na dao mai tongkonan bulaan, napotimbo' barasanna to ma'dadianna dao mai tongkonan To' Tallang lan te tumbuku lau'na padang di Lempo. Koe to tang dikandean issun tang diloran bua kayu. Bulan pangidenanna masak ilu-iluanna napoganna' tampa rapa'na naposundun pantarisan makaraengna. Tonna tambuk mindo' to mendadianna, tonna sembe' tarapang mata sakki dodo to kumombongna. Dipapore tampami dao pa'tambukanna indo' to mendadianna, dipasundun pantarisanna ilan pa'ba'tenganna dodo to kumombongna, ganna'mi ia tampa rapa'na sundunmi pantarisan makaraengna, ganna' dukamo pa'bulananna la sundunmo pa'taunanna. Dipanguriasanmi lan tangngana bongi, dipassuma'dinganmi lan pasiko malillin. Dilambo lalannimi to ma'pakianakna rokko padang di Buntu Batu. Pilangka pa'taunannimi to tumbuku lau'na padang di Lempo. Anna disondong to ma'pakianakna diong ma'ballaran ampa'. Endek dipalanta' to mangapi'na diong ma'rantean tuyu. Diranteanmi ara' bulaanna rebongan didi, disapuanmi boko' tang bolinganna paran kayu-kayu. Namesalu sundun to diposokkong bainna lepongan tondok, kumua nadadi pato sanda rangka'na, natakko pato pantan tarunona, nadipasundun suru' langngan ma'kalolokanna, nadipaupu' passara' kasal langngan ma'pendaunanna. Koe didadianmi ilan nanna ri lambe'. Ditibussananmi ilan kendekna tarung to masiang. Dialan dukami pekalibassi diong rampe matallona tongkonan. Diosokanmi kabombongan rara' diong isungan kakendekan kulla' to dolo kapuanganna, naditananni tauninna, nadilamunni sangbara'na. Mekutana londongmi to ma'pakianakna lako nene' mendeatanna diong tando bulawanna. Meosikmi kutintian kala'mi to mangapi'na lako to dolo kapuanganna dao palangka rara'na. Kumua dadimo inde balo' siosso', takkomo inde mana' situran dadi. Dadimo inde gayang, takkomo inde sarapang anak muane pa'gantiananna. Demmoraka passanga indo' la naposanga, demmoraka pa'gantianan ambe' la napopa'gantian. Apa mebali ia nene' mendeatanna lako to ma'pakianakna sumu ma'tundu maleso. To dolo kapuanganna lako to mangapi'na kumua to naria ia tangkean suru', to nasaladan ia te tanan lindo sara'ka'. To naria ia aluk mellao langi', to nasaladan ia sangka' losson di Batara. Naganna'pa ia allo dadinna, nasundunpa ia kulla' katibussananna. Nadipalesso' samayanna dao tangngana sondong, nadikae' dao tanan samba', namane disangai passanga indo', nadiganti pa'gantianan ambe', sangai bangpi Tato. Disangami Tato. Koe, tang mekata'ka'mi ia to dambe' to kumombongna, tang mekabo'yo' indo' to mendadianna. Makalima'na tang mekata'ka' indo' to mendadianna untenderanni ia to dainne Tato anna tassala tende' nakua. Te inde-indeammu tumangi' raiko Tato, ammu si'dan raiko barinti'. Mamma'ko iko ke la mamma'ko, mamma'ko nabumbun lobo'. Ammu lobo' kasalle undoloi sangbara' tonna dadimmu. Ammu lobo' kasalle male untengko randuk kumama' kambuno lumu' panompok doke-dokean. Ammu lobo' kasalle male mebali sangburia' pebalemu, naperapi sangbanuammu, naperapi sangtondokmu, naperapi bali lembangmu, naporongko'i indo' ambe'mu. Lobo'mi to dainne Tato, kasallemi inde anak muane. Lobo' nairi' angin, kasalle nasimbo darinding. Tonna lambi'mi tanda allu'na, tonna dete'mi kulla' kasidollokanna, tonna la dipalesso' tangngana sondong, tonna la dikae'mo dao tananan samba'. Dilando lalan diomi rara makamban, dilangka pa'taunan diomi buku tang siaderan. Anna disondong pole rara makamban diong ma'ballaran ampa', endek dipalanta' buku tang siaderan diong ma'rantean tuyu. Langnganmi rara makamban ma'puduk kirandan lako indo' to mendadianna sola ambe' to kumombongna. Kumua nalambi'mo tanda allu'na nadete' kulla' kasidollokanna, la dipalesso'mo samayanna dao tangngana sondong, la disangaimo passanga indo', la digantimo pa'gantianan ambe'. Umbamora passanga indo' la naposanga inde Tato, umbamora pa'gantianan ambe' la napopa'gantianan inde anak muane. Mebali indo' to mendadianna. Sumu ma'tundu malesso ambe' to kumombongna, kumua la disanga Nanna. Disanga Nanna. Lobo'mi iatora Nanna, kasallemi anak muane. Apa belanna inde Nanna sikasiri' datu ia aluk mellao langi', sikatumpang ia sangka' losson di Batara, aluk masero pindan sangka' mabase bulaan. Iamo aluk mangka napatale ambun to ma'kuli' pute allo angina. Sangka' maimpun ambo' pinamasak to ma'mata mabusa ia to ma'rara sendana bonga to kulla' pidampara. To tiumba' dio mai padang di randan langi', to dolloko dio mai padang di Balanda. Antonia van de Lostrek tungkasanganna, aluk kasaranian pa'gantiananna, dipatidukunnomi sallo, kesondaomi passanga indo', kigantiomi pa'gantianan ambe', disangaomi Markus. Ia tonna saranimo disangamo Markus. Lobo'mi ia Markus nairi' angin kasalle anak muane, nasimbo darinding maelo tampa rapa'na sundun pantarisanna anna langngan mennanak muane. Turunmi ia duka tama tananan pasa' allo angina, mellaomi ia duka tama tammuan dipabintin tana saririnna to kulla' mangka dipelendu'. Turunmi ma'dena'-dena' sia paralamba' sangpaningo sangbara' tonda dadinna. Urrangimi peta mammi'na simbolong manik, umpedaillingmi pela'tek sileleanna lokkon loe rara'. Iamo simbolong manikna padang di Bangkele Kila', lokkon loe rara'na padang di Lempo. Pantaranak natongkonan pa'dende-dendena isongan pa'kalandoan, dilolloan dao mai tongkonan Torodasi, didende-dendean dao mai tongkonan Tangdo to dio padang di Bangkele Kila', pakapanna didende-dendean dao mai tongkonan Bulaan lan te padang di Lempo, nataranak rara makamban dao mai Toko Pulo lan te tumpuku lau'na padang di Lempo to dibiring pekutinti Paulina Tappi. Ma'puduk kerannammi anak muane lan tangngana pasa'. Ma'lila to kebiring Markus lan tammuan tau buda. Nakua den ia peta mammi'na simbolong manik. Tilanta' tama talinga duangku pelale' mabalelena lokkon loe rara' tiladung tama suling pa'perangingku. Ke kutiro-tiroi lako tungka kupara'pai mata, maelo bendan nalongana tibantukna pamiringna mandappi'ni manta-manta mambela di maya-maya. Mamali' aku penaangku la umpadioi batang dikaleku la mendadi samban ayo kaku ilan tananan dapo'. E simbolong manik la kupaorongi kualukna rampanan kapa' la kupakule'ko sangka'na kaso ditamben. Apa mebali ia simbolong manik lako Markus lan tangngana pasa' ma'lila to kebiring Paulina Tappi lan tammuan tau buda lako anak muane lan tammuan tau buda nakua mokana' la mutimpa malasso rokko ballaran ampa'na rampanan kapa' lan tangngana pasa'. Mengkailingna' la musiok makula' rokko rantian tuyunna kaso ditamben lan te tammuan tau buda. Ke ma'kada tonganko lako batang dikaleku, tumpuko banua nene'ku langngan padang di Lempo, kala'pako tongkonan to doloku rekke padang di Bangkele Kila'. Anna tibalik pa'gulinganna anak muane allo angina, unggaragami sangke'deran kumombong sangtiangkaran. Misa' to tengko naturu' batakanna siulangi rampo untumpu materanna simbolong manik. Ungkala'pa tangki' pellawanna lokkon loe rara'. Inde gayang diarru' allo angina makalima'na inde Markus. Umpaorong parando dikapu' sola bi'tuk dian ilo, ia to sangkapuran pangngan. Tanda tasikna kumua la untundan to mamma' alukna rampanan kapa', la urruyang to matindo sangka'na kaso ditamben. Unno'ko'mi rara makamban diong ballaran ampa' dao tongkonan allo angina. Unnisungmi buku tang siaderan diong ma'rantian tuyu dao isongan pa'kalandoan to kulla' mangka dipelendu'. Ma'puduk kirandan di rara makamban massola nasang ma'lila to kebiring buku tang siaderan angga mairi' kumua, e sanda sirante mokomi massola dua la sipaorongan ada'na rampanan kapa'. Sipanta kada-kada mokomi la sipakuliaran sangka'na to tang sisiok makula' rokko rantian tuyunna kaso ditamben lan tammuan tau buda. Diangkaranmi kada turu' dao banua nene'na, diendekanmi bisarami sabunganna dao tongkonan to dolona. Tandami allo maelo dipile langsa' kulla' makalaen dadi, dinai umpasundun alukna rampanan kapa', dinai umpaupu' sangka'na kaso ditamben. Lendu'mi rokko ballaran ampa'na rampanan kapa' massola duai. Tiladungmi rokko rantian tuyunna kaso ditamben den patomalinna. Turu-turu to mamma'mi diong ballaran ampa'na rampanan kapa'. Ro're to matindomi diong rantean unna kaso ditamben. Langnganmi untua' barra' bulawan tasak tama sauan sibarrung. Rekkemi untongka kinande nane' tama tandasan sikore-kore. Tiba'ki to sanda rangka'na. Dikatananni to pantan tarunona anna dete' kulla' kasidollokanna, tonna didadian bunga balo', didadian kayang diarru' ditibussanan sarapang makaida, to dibiring pekutinti lampung. Lako ianna lako tonna lambi' oi lampa bulanna nadete' pa'taunan tibussanna, didadian omi kayang diarru' to dibiring pekutinti pangala'. Lako ianna lako tonna lambi' oi lampa bulanna nadete' pa'taunan tibussanna, didadian omi to dibiring pekutinti male. Lako ianna lako tonna lambi' oi lampa bulanna nadete' pa'taunan tibussanna, didadian omi to dibiring pekutinti saba'. Lako ianna lako tonna lambi' oi lampa bulanna nadete' pa'taunan tibussanna, didadian omi to dibiring pekutinti lempang. Lako ianna lako tonna lambi' oi lampa bulanna nadete' pa'taunan tibussanna, didadian to dibiring pekutinti. Lako ianna lako tonna lambi' oi lampa bulanna nadete' pa'taunan tibussanna, didadian to dibiring pekutinti jon. Inde anak nadadian, inde bongsunna kianakan. Pitu bilanganna taruk nadadian, tonna langnganmo ma'kadian bati', ke sonda omi passanga indo', ke ganti omi pa'gantianan ambe', disanga omi Pong Lampung, ba'tu dikua Be'na Lampung. Makamban taruk turiangna, manimpa lolo sumanna, angka bati' tanda tikunna. Belanna inde mai anak nadadian, inde mai bongsu nakianakan. Tumurruk duka tama alukna rampanan kapa', tidukun duka tama sangka'na kaso ditamben. Langnganmi mentarang sobarana, anna rekke keampong lako-lakoan. Ke sonda omi passanga indo', ke ganti omi pa'gantianan ambe', disanga omi Nene'na Anti. Tonna keampo disanga Nene'na Anti. Apa tonna digantimo Nene'na Anti, narandanmi matua induk. Dukamo saki mangimbalu pambung ilan batang di kalena. Dipamulannami rammun ma'po sanga-sanga ilan tondon to batangna. Bilang dolalanni pedang pitu tiang lako randanna langi'. Bilang kapa'taunanni petamba to lakayan lako padang di lelean uran. Pole anak natampa gayang ma'ponno sepu'na. Tumete pa'gulunganna bongsu dikianakan ma'lempan kalilingna. Ditua' barra' pedang pitu tiang tama tepo a'pa'na sia Pong Lampung. Ditongka kinande inde petamba to lakayan tama tondon to batangna sia Nene'na Anti. Apa belanna tang sipatu tana'mo ia toda pedang pitu tiang. Tang sipanta kada-kadamo ia petamba to lakayan. Ma'kada omi anak nadadian angga sumbung pudukna mintu' bati' tanda tikunna angga sile' to barra'na. Kumua tatuntu mataeranna to sikambi' alukna kala'pa tangki' pellawanna to sitarana kasangka. La sae umbille alukna, la sae umpemangsang bisaranna. Ia mani tonna polino-linona inde sia Ambe'na Lampung. Ia mani tonna posoe-soena inde sia Nene'na Anti. Denni mani aluk natengkai kalo', denni mani sangka salau. Dipaunnisung to sikambi' aluk dio ma'ballaran ampa'. Langnganmi sia Yo Kalamba anak nadadian sibarrung baranak sile' to barra'na. Umpakendek pangando langngan Puang. Umpatunannang passambayang te dao to kumombong bulawanta. Pangandona sola nasang passambayangna angga mairi' kumua, den sia upa' napoupa' inde sia Ambe'na Lampung, paraya napoparaya inde sia Nene'na Anti, nalangnganpa umpolino-linona, narekkepa umposoe-soena. Apa bokamo sia Ambe'na Lampung la untanding talinga suru' lolong di langi'. Mengkailingmo sia Nene'na Anti umpedailling sara' ka'turun di Batara. Belanna iamo ia nakabudai tu la kumpang rokko rampe matampu' umpentionganni tombi-tombi bombo. Iamo ia nakaelo'i tu la kakumbaya rokko kabotoan kulla' umpellalundunni lamba to ma'puayo-ayo. To kumombong tapatalo, te dao menggaraganta. Sisarakmi anginna tambuk, darindingna pariba'tang, dina bamba kollongna. Koe tumangi' anak nadadian, si'dan bongsu nakianakan. Tumagi sile to barra'na si'dan mintu' pati tanda tikunna. Tumangi' banua nene'na si'dan tongkonan to dolona. Male natampe te ambe' nabokoran te ma'dadi. Nakua kadanna anak nadadian kenna ina yang kitongan kenna ba'teng kilaliu. Tangkitangga pala male, tangkelorang pala memboko, kenna manuk nala pande londong natulang didi anna ma'kukkua rokko anna bangun diong mai unnala tampa rapa'na. Apa Puang ia ma'kada misa ma'pautang sala-sala, tang pabela ia talendokan ke napapatui lengki ke nasanda simisa'ki. La tatulak ri kalangi' la tamanang ngai ri kabatara, tallang turananna roki Puang, ao pela-pelaranna pangngala pekayuanna. Apa belanna susimo ia sikasiri' datu pa ia matanna allo lan te padang di Lempo. Sikatumpang pa ia ampunna lembang, tau tongkonan bulaan. Ma'kadaomi anak nadadian kumua tapaturu-turu to mamma' pidao tangngana sondong. Taparo're to matindo pidao tananan samba', tapamamma'pi mennulu tama matampu', tapamatindopi menta'du rokko matallo, nataranakpi balla malassu, nadisanga to makula'. Apa tonna tang sikasiri' datumo matanna allo lan te tangngana tondok, tonna tang sikatumpangmo ampunna lembang lan te kale pangleon. Mi anak nadadian lako randanna langi'. Siruyang to matindomi bongsu nakianakan angga mintu' bati' tanda tikunna lako ba'bana lembang. Kumua umbai denmo rantang tabubu', tapokinalloi lalanmi sule tama banua nene'ta, tapobokong ri lambananmi tama tongkonan to dolota. Tapabayui bayu sielle'na ambe' to kumombongta, tapatakinni takin sangkalamma'na to mendadianta. Anna disondongmi anak didadian diong ma'ballaran ampa'. Rekkemi bongsu dikianakan angga sile to barra'na mintu' bati' tanda tikunna diong ma'rantean tuyu. Langnganmi ia pole pa'palumbangan sangka' lan te tangngana tondok. Rekkemi to dianna bara' lan te kale pangleon. Mekutana londong lako anak nadadian, meusik mekutintian kala' lako bongsu nakianakan kumua, umbamora ia patira sangka' la napobayu sielle'na inde ambe' to kumombongmi, umbamora ia dandan palelean la napotakin sangkalamma'na inde to mendadiammi. Ma'tumbu maleso anak nadadian, sumu gandang bongsu nakianakan mintu' bati' tanda tikunna. Kumua inde ambe' inde nene'na Anti. La umpobayu bayunna nene' naponene' dao mai tongkonan. La umpotakin-takinna to dolo napotodolo dao mai isongan pa'kalandoan. La umpobayu bayunna nene' naponene' dao mai tongkonan pa'buntuan sugi'. La umpotakin-takinna to dolo napotau bunga' dao mai tongkonan Bubun Batu to diong padang di Buntu Batu. La umpobayu bayunna nene' naponene' dao mai tongkonan Bulaan. La umpotakin-takinna to dolo napotodolo dao mai tongkonan To' Tallang lan te tumbuku lau'na padang di Lempo. La lendu' langngan kalandona sangka', la tiladung langngan laikna dandan palelean. Koe dipabendanmi pole lakkian sura', dipatunannangmi ia pole pandung dian ilo. Bendanmi pole barung-barung datu, tunannangmi lantang tau la'bi' digente' kaisungan to mata'ka'. To inan mangka dikulambu maya' dirinding sampin doti langi' dimata-matai lola' didodoi kandaure mauli mangka duka dirompo gayang dilindo tau. Dipalilingi bontong te mai lantang. Bendan te mai tombi saratu', tunannang te mai bandera sangkamo-kamo. Makalima'na la dipabendan te mai simbuang layuk, la dipatunannang te mai telo-telo rante situru' ada' lan te lepongan tondok. Dilando lalanni pole te mai tedong ma'bulo aluk tama tananan pasa'. Dilangka pa'taunanni te mai karambau sampa' palisunna tama tammuan dipabintin tana saririnna. Tanda tasikna kumua to la lendu' langngan kalandona sangka', to la tiladung langngan layukna dandan palele. Nalambi'mi pole te ma'allo totemo. Nadete'mi te kulla' to marassan. Dipalimbong te mai tedong ma'bulo aluk. Dipatasik te mai karambau massongko basara. Mahimpun dipalimbong diong pangrantean manikna tongkonan Bulaan. Belanna sule anak natampa gayang ussio' batan-batanni rokko talu'tuk tarunona sia nene'na Anti. Kumua inde tedong ma'bulo aluk inde mai karambau massongko bisara. La manda' komi mantaranak sangka', la bintin komi manglolloan dandan palelean lako te mai karambau massongko bisara, tiko den naupa' anna tang titodo kalungkungna. Kota siara toda titodo kalungkungna, tang nerra disesu lentekna. Iamo te disuka-sukaranni lan te ma'totemo kulla' anna bendan inde pasa'na tedong ma'bulu aluk, natunannang inde sangka' natampuanna karambau massongko bisara. Inde mai tedong diposulle namali', naposolong nakaboro', sulle mali'na anak nadadian, sundun kaboro'na mintu' bati' tanda sikunna lako sia nene'na Andi'. Tonna posopa soe. Kukua pai manna kubilli beluak katibussananna tinao ante. Apa la kukua makamban banua nene'na manimpa tongkonan to dolona tang nalambi' randan dipudukku tang nasa'bu dara' lengko dililaku. La dikua mintu'mo banua nene'na tinao ante mintu'mo tongkonan to dolona. La diona sese duanna te poa'pa'na leso karuanna dalu 1332 angga mintu' ronde bulaanna. Tae' bangmora la dipasalian rinding, tae' bangmo la dipaleko'na mananna banua. La tuli katedong miranna dipudukku la katupaya karambau dara' lengko to lilaku. La langnganmo sanglau iranna endekkomo sangtangke pelalan. La tumengka lako te mai tedong ma'bulu aluk, la kakumbaya lako te mai karambau massongko bisara. Apa la kukua lako te mai tedong ma'bulu mai karambau massongko bisara. O musalla-salla ona, tang mupupentau ona, anna akumo mitanduk, anna akumo mikalungkung. Na tang manda' kupobala kollong, na tang bintin kupokulang uban mapenaa, tang marenneng na manitangkan na massae lako. Apa la kukua tang la napotiramban tua'na te mai tedong, tang la napoli'pang parayanna te mai karambau massongko bisara. Tang la napotiramban pulu saratu'na, tang la napotike'ken toa'mo sarionna. Belanna inang ada'na nene'mi, inang bisaranna to dolo kapuangammi. Kumua ia pianna disape turiangna tedong, ia pianna dipalele bati'na karambau massongko bisara. Bendan pi alukna rampe matallo tunannang pi sangka'na kadellekan kulla' diona aluk banua. Ia pianna disape turiangna tedong, ia pianna dipalele bati'na karambau massongko bisara, bendan pi alukna rampe matampu', tunannang pi sangka'na kabotoan kulla', susi te ma'totemo allo inde kulla' to marassan. Iamora pole tanda tasikna, sola perenden umbalayanna. Ammi langngan la dipokada rara', ammi rekke ia pole la diko'bi' riti bulaan. La kulambi' palisuannanna, sola to tanda karuanna, angga tedong ma'bulu aluk karambau massongko bisara. Apa den ia kada napatuleranni te mai tedong nakuanna te karambau massongko bisara. Kumua ammu tang umpokada ri nene' kiponene', ammu tang ussa'bu ri bu'tunna to dolo kipotodolo. Apa la kumai tedong ma'bulu aluk, o tae' kutandai nene'mi tang kuissan bu'tunna to dolomi potodolo. Apa den sia sidi' kupegaren te tialling. Dio mai nene' manganna sangka' to dolo manglentenan panikuan, kumua mintu' ia issinna te lino. Pada natampaki' Puang Matua dao tangngana langi', pada nakombongki' to kaubanan dao dasa' to palullungan. Pada ditampa de' nene'ki torro tolino disanga Datu Laukku sieteng Datu Laattan ba'tu lan aluk sibidangki totemo kipokada adang sola hawa. Pada ditampa de' nene'na Punti disanga Kalong Langi'. Pada ditampa de' nene'na Induk ba'tu Mayang disanga Patora Langi'. Pada ditampa de' nene'na Pattung disanga Pongo Bulo. Pada ditampa de' nene'na Tallang disanga Kumirrik. Pada ditampa de' nene'na Suso sola Koting disanga Sumanda Uai. Pada ditampa de' nene'na Kalosi disanga Membua Tasak. Pada ditampa de' nene'na Bolu disanga Salle Rakka. Pada ditampa de' nene'na Riu disanga Mengkalaka. Pada ditampa de' nene'na Padang disanga Tana Rangga. Pada ditampa de' nene'na Batu disanga Tarung Komalia. Pada ditampa de' Sun disanga Ipo. Pada ditampa de' nene'na Angin disanga Pong Pirik-pirik. Pada ditampa de' nene'na Wai disanga Lamma. Pada ditampa de' nene'na Pare disanga Takke Buku. Pada ditampa de' mintu' sakka' saeanna nene'na Manuk disanga Pong Maro. Nene'na Asu disanga Tarki Polo Bamban. Nene'na Serre disanga Datu Mengkamma. Nene'na Bai disanga Bonde Matua. Pada ditampa nene'mu ade' tedong kada nene' bisara turan to dolo to dibiring pekutinti menturino. To kombong lammai sawan sibarrung. To ombo' lammai tandasan sikore-kore. To natampa Puang dao tangngana langi' allo angina. To nakombong to kaubanan dao dasa' to palullungan. to dadi sanda karua digente' to ganna' bilanganna. Apa nene'mu ade' tedong manoka unnola enda' to palullungan. Mellaomi dio biringna langi', to dio padang dilelean uran. Lakomi ia pole ditandai allu', dipapantanni sambayang, anna ke'de' dio mai, anna lao sambalik mai. Apa nakua ade' kadanna nene'na tedong langngan Puang dao tangngana langi', la ma'patumbana dikka', la ma'duang tiapana. Wai tang kulamban diong tasik tang kuorong. Sumu gandangmi Puang Matua lako nene'na tedong kumua tiroko sampena bulan tumananna pariama. Unnola kore' ena tasik umpolambanan kombo tokna bura-bura. Nalambi'mi ade' sampena bulan tumananna pariama. Unnolami re'dena tasik nene'na tedong umpolambananmi ombo tokna bura-bura. Lambanmi tang titodo kalungkungna, tang monang liku ara'na, anna kendek mengkantanan dio to karangkeanna. Sadio-diona mai samentangngana lalanna ullambi' pangngala' tamman unnisung to kurra manapa'. Sumu gandangkomi ade' nene'na tedong belanna naria torro to malingna salanna pangkun to leaga langngan Puang nakua. Kulambi'mo pangngala' tamman unnisungmo to kurra manapa' umpotuo nasalebo umpokinande nakurang allo. Apa mora bakka te la kupoto bang dikollo, apa mora te la dibaroko. Sumu gandang Puang lako nene'na tedong kumua. Allang-allang messa'akku. Riu tungka sanganna ia la mupoto bang dikollo, ia la mupoto bang dibaroko. Mati anakan di tedong lan pangngala' tamman allo. Nanti aku mau tedong sila karako. Iya. Oh, deraka ada tedong andalanmi? Den. Apa sana? Ten se. Oh. Burama. Aku kuda laut aku. Mbak. Tuh. Tae' tandai to petarung disanga kuda laut. Iyo. Tae' tandai. Tae' pile tandai. Tumang sila Gonzales to tae' tandai to. Tae'. Tae'. Lalangkanni kami tangngana pasa' lan lisu lembang natampuan, nanai torro ma'dika, massulengka tau la'bi, digente' pantaranakna pande paliu panglolloanna ta'bung kaissanan to manarang unnosik tanduk tedong. Dipilianni ma'allangna tedong inde siambe'na lambung. Ditonnoranni ma'malusunna karambau inde nene'na anti. Pada la umposangamo sanganna, pada la umpopatumo patunna. Dipilian tedong balian. Koe balianne. Iku mo tedong dibillai. Digente' pampang maluangan. Eran salassa'na Karaeng Datu. Kumua ia de' tommu mane mengkara'pa tama telepongan bulan ngalloangina. Tommu mane tu'tun tama te pandan matarik allo. O tae' pa iko sanga muposanga, tang den pa iko pa'gantianan mupopa'gantianan. Apa bendan ada'na to diponene', na to dolo dipotau bunga', nariamoko pa'palumbangan sangka'. Iamo ade' toammo dibiring pekutinti tedong balian. Iko dilando lalanni dilangka pa'taunanni mangka napilei langsa' anak didadian natonno' bua kayu to ma'kaponan ao'. La naposon dana mali', la naposolon nakaboro' lako te dao ambe' makalima na te dao nene'na anti. Kumua ikomo la dipotulak manda'na te sangka'. La dipoparande matoto'na te inde layuk na dandan palelean. Iko den naupa' te patira sangka'na sia pong lampung inde dandan paleleanna sia nene'na anti. Tang la kande-andena, tang la lentokan olang-olang, anna dong kalonarang. Iamo pole tanda tasikna pa'todingan bulaanna, anna langngan disamboi ma'tang mate lu'pi'na, dipasalempangi sarita to lamban, dipadolo lamban tama tananan pasa', dipobunga tonnorong tama tammuanna karambau te mangka. Sipanglola man sibarrung barana'. Mantap, Pak. Dipilian duka tedong bonga, tedong sori daenan. Padadinna ia bintoen tasan. Sondong bulayanna ia tongkonan layuk. Dipobia' borrong lan rante kalua'. Diposulo karorrongan lan tandung sea-sea. Sura'na la mendaun sugi'. Tandana la menta'bi' ianan. Anna kombong pentionganan tangkampolo pirri' digente' pangrampunan sanda eanan. Nalando lalanni anak didadian, nalangka pa'taunanni bongso dikianakan, sangatinti sangatinti ia passambayang. Kumua den naupa' anak didadian bongso dikianakan angga mintu' bati' tanda tikunna. Puang la tontong la mentiro tiku lako batang dikalena massola nasang. Nenne' la lumanta lumele lako tondon to batangna angga mairi'. Jomblo siapa tuh? Nasosoanni liku lambe' lao mai tangngana langi'. Nasurunganni bombang tikalulung lao mai una'na Batara. Narendenni Puang rekke tampona limbong, nabalayanni rekke sapanna minanga. Napoaturu-turu to mamma'i diong kalimbuang boba. Naparo're to matindoi diong mata wai tang sore-sore. Dikua anna ala tindo rokko, naendekan pangngimpi mendaun sugi'. Langngan untorroi tangkena lamba', endek unnisungi kurapakna dai-dai. Ke malei ma'lemba kalando, ke montun tamban di baroko. La sitammu eanan sanda barang apa ganna' bilanganna, anna sule ma'ponno sepu'na, natibalik ma'lempan kalilingna. Sipanglola ban sibarrung barana', dipilihan duka tedong pudu'. Koe tedong pudu' e. Bati'na Pundu Sarae. Kita kasih cukup durasi 1 jam, pemirsa. Lamana kita Anna lento-lento to isinna. Dah, kau kita lanjut. Nakesonda lenteke bassi. Karena bisa sejam dulu, Bos. Sikambi' matua induk, sitaranak panu karurungan. Sangatinti duka pangando, sangatinti duka passambayang. Nalando lalanni anak didadian angga mintu' bati' tanda tikunna kumua, den naupa' to merrapu tallang angga mintu' anak didadian, lalangngan la matua induk sola nasang rekke banu karurungan angga mairi', la lento-lento isinna nakesonda lenteke bassi, langngan la mattali uban, endek la ma'lullung pura-pura, malambe' sunga' pa'gantiananna. Kumua ia pia pole nalambi'i petambana Puang, ia pia pole nadete' peong li'na to kumombong bulaanta, la situru'pi lellenganna punti, la sipanglola banpi maririnna bane. Apa ia susimo ia kada nene' bisara turan to dolo, kumua iko dukamo tedong pudu' kada nene' bisara turan to dolo, kumua rokko dukako iko'na, alukna rampe matallo, sangka'na kadellekan kulla', diona aluk banua, bebendanni aluk sumpu di langi', diona tana nambua. Iko tedong pudu' rokko dukako iko tedong tungga', diongko iko ronnonan, diongko iko'na ba'tan tallang ba'tu dikua anak rapasan. Rokkoko iko'na indo' rapasan, diongko sangka'na rapasan sundun, diongko sangka'na sarring bone-bone, diongko sangka'na saturan anak, diongko sangka'na barata kendek. Iamo napotangken sulu'ko sandala tong ulu dao te kuli'na padang, napopelindo sara'ka'ko tau kamban dao te pentutuan lipu, belanna iko sikambi' matua induk, sitaranak manuk karurungan bakapanna dikua rokko dukako alukna rampe matallo diona aluk banua, rokko dukako sangka'na kabotoan kulla', ada'na rampe matallo sangka'na kabotoan kulla'. Sipanglola bang sibarrung barana', dipilihan duka tedong tobi. Tole tobi e. Tandan masirona rara makamban. Tobi perang ilang aku kutang sia berang. Dikua ammo ditiro dao banua, na disaile nene'ki. Disaileko dao tongkonan, na dipemanta to dolo. Matumbai bocil, apa? Matumbai ri. Apa ra? Weh, tidak boleh kayak begitu. Tidak boleh begitu. Harus begini. Kita jalan-jalan dulu, guys. tedongmu, la ullanda' pangkanae'mu tama te kadangan pasa'. Ma'kalima'na tama te patilassangka, pangalukan sitimayunna sia nenekna Atti. Apa tang la napotirang marratua'ku, tang la napoli' pangaraya'ku sario. Belanna susimo ia kada nene' kumua inang mupokuli' bua meko tu dipa'buangi sandaranganna. Ke den ia te mai ditengkai talong, ke den ia dinasu mallang, dikua den taupa te patilassangka, inde dandan pallean, anna mama, anna masero pindan, anna sundun langngan lolokna, tutu langngan mapet bauna. Oe, anna tedong ma'bulo aluk karambau massonggo bisara. Na ala mabekomi ambe'. Nakabe'mo makairimmi sia nene'na Anti. Mima'amboyong situru' sangpa'duan sangserekammi tama te tananan pasa', tama te tammuanna karambau. Pokuakai maimpun langngan tu samparanni tandana tedong rupanna karambau. Apa la kukua ngarraka te to maparik tannun inne na'raka te to matindian kala. Belanna tang mitiro rika mai tang ta'pa rika matammi pia-pia pada dindu marinti pangaraganku bola papen tarukangku. Aku tali-tali bannu, aku songko' peladaran. Buda patangku lambi'na kada nene' manimpa patangku karatuinna bisaranna to dolo dipotodolo, tangia na ampunna kada, tangia na kapoenanna bisara. Makambanni mani inde ada'na pasa'na tedong kutengkai kalo. Manimpa'i mani inde sangka'na tammuanna karambau kukamalingngi. Na tang manda'mo kupobala kollong, na tang bintingmo kupokulaku bamba penaa tang marendeng. Kita absen dulu ya, pemirsa. Siapa kan namanya ini kakak satu? Siapa nama kakak? Olive. Kalau yang di samping ta ini, yang di tengah siapa namanya? Mama Kevin. Kalau yang ini, siapa namanya? Oh, Gisel. Oh, ini Gisel. Olive, Mama Kevin, ibu-ibu, nenek-nenek, tidak, karena tidak tahu namanya itu. 90 tempo nenek, pemirsa. Pokoknya produk Lempo tidak pernah gagal. Apalagi kalau ketemu dengan produk Sa'dan, tambah. Inang bayu sielle'na, inang takin sangkalamma'na. Dako' manike dako'. Anna mamali' te mai sangsiuluran la umpasundun ada'na to mangla tedong. Kita jeda dulu. Napasilaga mani te mai tedong.